27 fulan Outubru tinan 2023, BTLYP ne'ebé lidera husi Diretór Operasaun no Manutensaun, akompaña husi Jestór Departamentu Apoiu Kliente BTLYP, Legál BTLYP, hamutuk ho parseiru internasionál JICA iha Timor-Leste, hala'o diseminasaun dekretu-lei no diploma ministeriál ba populasaun sira iha suku Manleuana. Objetivu husi diseminasaun ne'e atu partilla regras BTLYP nian, liuliu kona-ba dekretu-lei no diploma ministeriál hanesan Dekretu-Lei númeru 41/2020, loron 25 fulan Setembru, kona-ba kriasaun BEI Timor-Leste empreza públika, Dekretu-Lei númeru 4/2024, loron 11 fulan Fevereiru, ne'ebé ko'alia kona-ba aprova rejime fornesimentu bee ba konsumu públiku, Diploma Ministeriál númeru 1/2024, loron 11 fulan Fevereiru, kona-ba tabela tarifária, no Diploma Ministeriál númeru 1/2029, loron 5 fulan Outubru, ko'alia kona-ba fiskalizasaun sistema abastesimentu bee. Diretór Operasaun no Manutensaun Aleixo dos Santos hateten, objetivu husi sosializasaun dekretu-lei no diploma ministeriál ne'e tanba parseiru JICA no BTLYP servisu hamutuk mellora sistema bee moos hodi fornese bee ba komunidade sira ho regulár. Sensibilizasaun ida-ne'e, objetivu atu ko'alia ba ita-nia inan-aman sira, sensibiliza ba populasaun, ba ita-nia konsumidór sira iha área Manleuana, liu ba aldeia tolu, Lesibuta, Lemkari no mós Bunde Polilo. Aldeia tolu ne'e importante tanba ida-ne'e, hanesan bazeia ba planu JICA ninian, sei halo mellora sistema sira-ne'e para atu sira-ne'e bele asesu bee ne'e ho di'ak ba iha futuru oin mai. Mós, aprovizionamentu ne'e la'ós JICA de'it, maibé ida-ne'e suporta entre servisu hamutuk entre BTL ho JICA ninian. Ne'ebé aprovizionamentu agora JICA nian tama hotu ona, BTL nian mak seidauk to'o mai, maibé agora iha prosesu laran, atu nune'e para ita bele komesa. No mós implementasaun projetu ida-ne'e komesa iha Outubru to'o iha Dezembru, transmisaun remata, i depois ita sei halo fali kona-ba distribuisaun ne'e, komesa husi Janeiru to'o Marsu. Melloramentu sistema ne'e, JICA foin mak, la'ós foin mak halo dala ida, maibé ne'e mak halo dala rua ona, entaun ita hakarak ita-nia komunidade sira tenke servisu hamutuk, liuliu husi xefe suku, xefe aldeia sira tenke hamutuk ho BTL para atu bele asegura sistema sira-ne'e ba ita área. Atu nune'e bee ne'ebé ita asegura ba komunidade ne'e, pelumenus bele to'o ba sira, ba no mós ita-nia operasaun no manutensaun, operadór sira bele asegura bee ne'e ba to'o iha sira ida-idak nia fatin. Xefe suku Manleuana, Tilman Soares, agradese ba BTLYP no parseiru JICA ne'ebé halo ona esforsu atu mellora sistema bee moos iha área refere. Ami agradese tanba momentu ne'e maka oras akontese iha Balior kona-ba bee. Em prontu atu kolabora ho diretór BTL ho JICA tanba bele apoiu fatin bee mai ami suku ne'e tanba Manleuana ami suku bus, ami bus tanba bee. Tere ohin ne'e katak ne'e ba kemana, ba hina la iha bee, ba kolabora ba ema oho malu. Agora sei kere, tanba buat ida-ne'e. Ne'ebé agradese mós katak parseiru sira husi JICA, hamutuk ho BTL, bele fó apoiu ba ami. Terus bele aumenta bee, forsa para bele bee. Ne'e bele fó tempu di'ak ba ema nia saúde, ba ema nia. Partisipa iha atividade ne'e autoridade lokál, parseiru JICA, PNTL, veteranu no komunidade sira husi aldeia tolu hanesan Aldeia Lisbutak, Lemkari no Mundu Perdidu.